тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика. Ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ студире Регина Кубайкина. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Республикӑра синкерлӗ лару-тӑрӑва хатӗр. Ака уйӑхӗн 12-14-мӗшӗсенче Чӑваш Енре командӑпа штаб вӗренӗвӗ иртет. Николаев, Бударин, Манаров, Чӑваш Ен виҫӗ космонавтшӑн та тӑван ҫӗршыв шутланать. Пӗрремӗш ҫын уҫлӑха парӑнтарнӑранпа паян шӑп 61 ҫул ҫитрӗ. Тар кӑлармасӑр ылтӑн паллӑллӑ пулаймастӑн. Ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗр фестивалӗн регионти тапхӑрӗ пырать. Ҫуркунне ҫанталӑк ӑшӑтма пуҫласанах пушар алхасма тытӑнать. Сӑлтавӗ ҫынсем хӑйсен сад пахчисене тасатнӑ чухне типӗ курӑк, ытти ҫӳп-ҫапа ҫунтарни. Шел, хӑшӗсем ҫак ӗҫе тунӑ чухне тимлӗх пирки манаҫҫӗ. Ҫапла хӑйсен ҫеҫ мар, ыттисен пурлӑхӗшӗн, сывлӑхӗпе пурнӑҫӗшӗн хӑрушлӑх кӑларса тӑратаҫҫӗ. Ҫанталӑк тӑруках ӑшӑтнӑ вӑхӑтра шыв илес хӑрушлӑх та пур. Республикӑра синкерлӗ лару-тӑрӑва хатӗр. Ака уйӑхӗн 12-14-мӗшӗсенче Чӑваш Енре командӑпа штаб вӗренӗвӗ иртет. Кунашкал вӗренӳ Раҫҫейӗпех иртет. Хӑть те мӗнле пӑтӑрмах пулсан та ҫӑлавҫӑсен инкеке ҫӗнтерме яланах хатӗр пулмалла. Шӑпах ҫакӑ синкерлӗ лару-тӑру сиксе тухсан пур майпа та усӑ курма, кашни утӑма палӑртса хума тата ҫынсене кӗске вӑхӑтра пулӑшма май парать. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев вӗренӳ пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнине, витӗмлӗ ӗҫлени инкек сиенлӗхне чылай чакарма пулӑшмаллине каларӗ. Ҫуркунне йывӑҫ-курӑк ешерме хатӗрленет, хӗвел шевли час-час вылять. Ҫанталӑкпа киленмелле, ҫав вӑхӑтрах асӑрхануллӑ та пулмалла. Ҫулсерен ҫуркунне шыв илес хӑрушлӑх пур. Ҫавӑнпа та ейӳ сарӑлассине хатӗр пулмалла. Кӗр кӗрлесе, айӑн-шайӑн пӑтранса, тапӑҫакан ик ут пек чӗвен тӑрса пӑр каять. Ҫапла сӑнарлать Людмила Сачкова ҫыравҫӑ ҫуркуннене. Ҫак йӗркесем Кивӗ Эйпеҫ ялӗнче аялти касра юхан шывран аякра мар пурӑнакансемшӗн те ҫывӑх. Пӑла ҫыранран тухса улӑха сарӑлать. Пахчасене те кӗрет. Кунашкал ӳкерчӗк кашни ҫул. Ҫак ялта ӗнтӗ мӗн пӗчӗкрен ку ҫуртра тӑхӑрвуннӑмӗш ҫултанпа пурӑнатӑп. Ну, пашни кашни ҫулах редко хӑш ҫул мӗн ейӳ тухмасть пӑла. А так в основном кашни ҫулах шывсем ҫывӑх, пуплсе шӑтӑксене яланах тӗпсакайсем шыв тухать яланах. Калавиха пӗр ҫунте пӗр улма та кӑлараймарӑмӑр шыв ӑшӗнче хупларӑмӑр. Ну, пурпӗр вилмерӗмӗр, пачӗҫ унӑн-кунӑн мӗн туса типӗ пашмалли. Те пулнӑ? Пулнӑ ок. Пулнӑ, калап вӗт-ха. Йӑлт шыв ӑшӗнче как ҫумӑр ҫурӗ-тӗк, шыв ӑшне кӗрет. Кивӗ Эйпеҫсем шыв нумай тӑманнине, тӑватӑ-пилӗк кунтан кайнине палӑртаҫҫӗ. Валентина Сусметова тӑхӑрвунӑ теҫетке урлӑ тахҫанах каҫнӑ. Вӑл Пӑла малтан урӑх ҫулпа юхнине те астӑвать. Вил пӑла пулнӑ пек пулнӑ тет ӗлӗк. Унтан ҫав аккунтан пӗрре урлӑнчен тухать ҫав ял вӗҫне мӗнтен вара пирӗн пахча урлӑ ҫала пирӗн мӗнрен тухать та пралӑкран каятчӗ-ха у мӗне. Шывӗ. Вара кунта мӗн ӗлӗк вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче коксакӑс акнӑ пулнӑ вит. Ҫав коксакӑс мӗне хуҫи мӗн пулнӑ кушкӑсем Ермайлаев текенни. Вара ҫавӑ ҫаккӑнтан йӑлт торфлӑ тӑпрана турттарнӑ коксакӑс ҫинчен. Вара у пирӗн пралӑкран ҫаккӑнтан тухатчӗ те ҫаккӑнта кӳлӗччӗ эп килнӗ чухне. 65, 66 ҫул мӗнте и ҫаккӑнта шыв. Кунта ачасем шыва кӗретчӗҫ. Кӑҫал Пӑла ҫырантан ытла тухманнине палӑртаҫҫӗ Кивӗ Эйпеҫ, Кавал ялӗсенче пурӑнакансем. 2018 ҫулта ку тӑрӑхра синкерлӗ лару-тӑру пулнӑ иккен. Ун чухне Пӑла ҫырантан 360 сантиметр хӑпарнӑ. Пахчасем ҫеҫ мар, нумай хуҫалӑх шыва лекнӗ. Кавалпа Исемпел ялӗсен хушшинче шыв асфальт ҫул урлӑ каҫса кайни район центрне ӗҫе каякансене ик-виҫ кунлӑх чӑрмав кӑларса тӑратнӑ. Паян лару-тӑру апла мар. Кӑҫалхи ҫул апрелӗн 11-мӗшӗнче Пӑла аванах сарӑлса карӗ. Ҫавна пула Кивӗ Эйпеҫ ялӗнче пурӗ тӑватӑ-пилӗк хуҫалӑхӑн пахчисене, ҫавӑн пекех Элекҫей Тимешӗнче тӑватӑ-пилӗк хуҫалӑхӑн пахчисене шыв кӗрсе карӗ. Хуҫалӑхсене кӗрсе ҫуртсене шыв илнӗ тӗслӗхсем чӑнах та пулман. Шыв-шур сиен сахалтарах кӳлтӗр тесе район территорийӗнче пирӗн оперативный группа ӗҫлет. Комисси специальнӑй туса хунӑ. Вырӑнсенче ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗсем ҫак шыв илме пултаракан вырӑнсене тухса. мониторинг туса тӑраҫҫӗ. Шыв капланнӑ вырӑнсем пулчӗҫ, анчах та ҫак капланнӑ вырӑнсене вӑхӑтлӑ тракторсем, экскаваторсем ярса, капланнӑ вырӑнсене уҫса ярса шыв юхса кайса халӑха сиен кӳмерӗ. Ҫак ӗҫе эпир куллен-кун туса пыратпӑр, шыв-шур вӑхӑчӗ йӗркеллӗ иртсе каясса шанатпӑр. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ирина Лампасова, Георгий Кривошеин. БИМ технологине ӗҫе кӗртесси, цифрӑллӑ ипотека, ӑслӑ ҫурт. Ҫак тата кризиспа кӗрешмелли йышӑнусене Чӑваш Енри строительство министерствин ӗҫченӗсемпе Мускавран килнӗ хӑнасем тишкерчӗҫ. Пуш уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче ипотекӑн виҫи 20 процента ҫитрӗ. Ҫавна май ҫурт-йӗр хӑпартакансен умне тӗрлӗ йывӑрлӑх сиксе тухрӗ. Калӑпӑр, эскроу счетсемпе ӗҫлесси те. Экономикӑри лару-тӑру ҫӑмӑл мар. Ҫурт тӑвакан организацисен строительство ӗҫӗсене тума банкран укҫа кӑларасшӑн. Банксем хальлӗхе хирӗҫ. Икӗ ен калаҫса татӑлӗҫ е ҫук хальлӗхе паллӑ мар. Паян республикӑра утмӑла яхӑн пурӑнмалли ҫурт-йӗр хӑпартаҫҫӗ. Вӗсене вӑхӑтра туса пӗтерме шантараҫҫӗ. Пирӗн государство стройкисем пирки ӗнтӗ калас тесен пирӗн йывӑрлӑхсем ун пек ҫук. Импорт оборудованисем нумаях мар. Пирӗн стройкӑсенче вӗсене палӑртса хӑварнисене ӗнтӗ ылмаштарма йышӑнусем тытнӑ. Ҫавӑнпа та пӗтӗм пуҫланӑ стройкӑсем, ҫӗнӗ стройкӑсем пирӗн пурнӑҫланса пымалла, йывӑрлӑхсем пулмалла мар. Тӗлпулӑва пухӑннисем БИМ-технологисене ӗҫе кӗртессине те пӑхса тухрӗҫ. Программа строительство ӗҫӗсен йӑнӑшӗсемпе ҫитменлӗхӗсене вӑхӑтра палӑртма пулӑшать. Урӑхла каласан, мӗн пур ӗҫ ал тупанӗ ҫинчи пек курӑнать. Раҫҫее хирӗҫ санкцисем кӗртнӗрен ӑна ӗҫлеттерсе ярасси кӑшт кая юлса пырӗ, палӑртрӗҫ строительство тытӑмӗнче ӗҫлекенсем. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Ольга Алексеева, Юрий Марков. Юлашки икӗ ҫулта республикӑра транспортпа ҫыхӑннӑ аварисен шучӗ 8% чакнӑ. Унта сусӑрланнисем 11% таран сахалрах. Ҫапах та синкерлӗ лару-тӑрӑва лексе вилекенсем 123 ҫынран пуҫласа 125 таран ҫитнӗ. Ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене паян правительство комиссийӗнче пӑхса тухрӗҫ. Транспортпа ҫыхӑннӑ аварисене тишкерес пулсан ӳсӗрле руль умне ларакансен шучӗ ҫаплах чакмасть. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа ҫак сӑлтава пула Канаш хулинче, Канаш тата Шупашкар районӗсенче 3 ҫын пурнӑҫран вӑхӑтсӑр уйрӑлнӑ. Пин инкексем ӳсӗрсемшӗн питӗ нумай. Ҫавӑнпа та пӑхсассӑн профилактика ирттерме эпир хамӑрӑн участковӑйсене тата ҫул ҫинче ӗҫлекен инспекторсене операци нетрезвый водитель илтеретпӗр. Кунта тата пирӗн ҫул ҫинче ӗҫлекен дружинниксем те хутшӑнаҫҫӗ. Ҫынсем 02 шӑнкӑравласа ҫак водительсене те пире тытма пулӑшаҫҫӗ. Час-часах авари пулакан вырӑнсене палӑртнӑ. 2020-мӗш ҫулта вӗсен шучӗ 19 пулнӑ. Ҫав шутри хӑрушӑ ҫичӗ лаптӑкра 2021-мӗш ҫулта пӗр авари те пулман. Пӗлтӗрхи лару-тӑрӑва шута илсе ҫак лаптӑксем ҫинче 26 авариллӗ тӗслӗхе шута илнӗ. Ун чухне икӗ ҫын вилнӗ, 23-шӗ суранланнӑ. Ҫавӑнпа та ҫулсем юсавлӑ пулмалла. Хальлӗхе федераци шайӗнчи ҫулсен пахалӑхӗ лайӑх. Ҫавӑнпа та республика тата вырӑнти хӑй тытӑмлӑх шутне кӗрекеннисене тивӗҫлӗ шайра тытмалла, терӗ транспорт министрӗ Владимир Осипов. Инженерипе техника ӗҫӗсене вӑхӑтлӑ пурнӑҫласси ҫинчен калаҫрӗҫ. М-12 пысӑк хӑвӑртлӑхпа ҫӳремелли магистрале тунӑ чухне усӑ куракан ҫулсене ака уйӑхӗн 25-мӗшӗччен юсама пуҫласси ҫинчен калаҫрӗҫ правительство комиссийӗнче. Производствӑри кадр ыйтӑвӗсене татса пама, ҫамрӑксене тӑван тӑрӑхрах тивӗҫлӗ пӗлӳ парса ӗҫе вырнаҫтарма республикӑра пурнӑҫланакан УПК-21 проект май парать. Унпа килӗшӳллӗн Белла Collection ҫӗвӗҫ фабрики, Шупашкарти ҫиччӗмӗш шкул тата экономикӑпа технологи колледжӗ виҫӗ енлӗ килӗшӳ ҫирӗплетнӗ. Шкул саккинченех ҫӗвӗҫ ӑсталӑхне алла илсе фабрикӑна ӗҫлеме вырнаҫас ӗмӗтлисем ҫинчен малалла тӗплӗнрех. Ҫӗвӗ машинин сассине Шупашкарти ҫиччӗмӗш шкулта кашни кунах илтме пулать. Хӗрачасем технологи урокӗсенче кӗпе-тумтир, хутаҫ тата ытти япала ҫӗлеме вӗренеҫҫӗ. Ҫитес ҫултан вӗсем хӑйсен ӑсталӑхне тата та ӳстерӗҫ. Шкулта ҫиччӗ, саккӑр тата тӑххӑрмӗш класс ачисене ҫӗвӗҫ фабрикин ӑстисем тата колледж вӗрентекенӗсем хушма пӗлӳ пама пуҫлӗҫ. Эп питӗ юратать ӗҫлеме машинкӑпа. Ҫак ӗҫ Эп шутлап, кашни хӗр валли кирлӗ. Пире питӗ кирлӗ преподавательсем, хӑшсем килеҫ, каласа параҫ, вӗрентеҫ. Вӗренӳпе производство класӗсем уҫни хӗрачасене ҫамрӑкранах ӗҫе хӑнӑхтарма май парӗ. Унсӑр пуҫне фабрика ертӳҫисем пулас ҫӗвӗҫсене тӗрев укҫипе те хавхалантарасшӑн. Эппин, вӗренни ҫӑкӑр ыйтмасть, тӑрантарать текен каларӑш хӑйӗн пӗлтерӗшнех ҫирӗплетет. Фабрикӑра вӑй хуракансем вара ҫамрӑксене кӗтсе илме паян тесен паян хатӗр. Постоянно ӗҫ пулса пырать. Кашни кунах ӗҫе ҫӳретӗн. Пӗлен, кӑҫта каймалла сан, ӗҫе каймалла ир тӑран та ӗҫе каяс пулать. Вот ҫавӑн пек хӑнӑхса каян. Лайӑх ӗҫлени, вырӑсла каласан, качество кирлӗ и хӑвӑрт ӗҫлемелле. Ҫӗвӗҫ ӗҫӗ мӗн авалтан хӑйӗн пӗлтерӗшне ҫухатмасть. Ҫулсем иртнӗ май ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ техника хатӗрӗсем, пусмасем тухаҫҫӗ. Ҫамрӑксем вӗсене хӑйсен аллипе тытса 21-мӗш ӗмӗрте тивӗҫлӗн аталанакан фабрикӑра ӗҫлеме пултараҫҫӗ. Мӗн кирлине хӑвна яланах хӑв ҫӗлесе тӑхӑнма пултаратӑн. Ҫынсенчен ну, хитререх пулас тесессӗн хӑвна мӗнле кирлӗ яланах ҫӗлесе тӑхӑнма пултаратӑн хӑвна валли. Эп хам студент пулнӑ чухне ман шутсӑр ҫам пек производствӑна кайса курас килсе. ОПК 21 проект производствӑри кадр ыйтӑвӗсене татса пама май парӗ. Специалистсем ҫитмеҫҫӗ пулсан вӗсене хамӑр ҫитӗнтеретпӗр, палӑртать ҫӗвӗҫ фабрикин ертӳҫи Александр Погодин. Ҫак шухӑшпа Шупашкарти экономикӑпа технологи колледжӗнчи вӗрентекенсем те килӗшеҫҫӗ. Ҫамрӑксене тарӑн та паха пӗлӳ парас енӗпе вӗсем чылай ҫул ӗҫлеҫҫӗ ӗнтӗ. Пирӗн пата час-часах шкул ачисем килеҫҫӗ экскурсине. Ҫавӑн пекех вӗсем пирӗн пата килеҫҫӗ вӗренме, расна тӗрлӗ конкурссене хутшӑнаҫҫӗ. Эпир вӗсемпе WorldSkills валли хатӗрленетпӗр. Ҫак специальноҫпе пирӗн колледжра ачасем тӗрлӗ тумтир шутласа кӑларма пултараҫҫӗ. Ун валли вӗсем кабинетра тӗрлӗ программӑсем пур, компьютер ҫинче вӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Кайран технологи моды мастерскойӗнче вӗсем тумтирсем ҫӗлеме вӗренеҫҫӗ. ОПК 21 проектпа ҫирӗплетнӗ 3 енлӗ килӗшӳ кӗҫӗн классенче пӗлӳ илекен хӗрачасемшӗн те пӗлтерӗшлӗ. Вӗсем те аслисенчен тӗслӗх илсе, вӗсен шухӑш-кӑмӑлне итлесе пӗчӗкрен ҫӗвӗҫ пулас ӗмӗтпе ҫитӗнеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Екатерина Никитко, Игорь Зверев. Вӗри апат ҫитереҫҫӗ, таса шыв ӗҫетпӗр. Уҫӑ сывлӑшпа сывлатпӑр. Чи пӗлтерӗшли вара хӗҫ-пӑшал сасси илтӗнмест. Луганск тата Донецк халӑх республикисенчен куҫса килнӗ ҫынсем вӑхӑтлӑх пунктри пурӑнмалли условисемпе кӑмӑллӑ пулнине палӑртаҫҫӗ. Мы жили втроем в однокомнатной квартире в районе Левого берега. Насколько я знаю, на сегодня там продолжаются военные действия. Это как раз находится там комбинат Ильича и Азовсталь, где ведутся сильные боевые действия. Нарӑс уйӑхӗн 26-мӗшӗнче Наталия Качан ҫемйипе сылтӑм ҫыран енне куҫнӑ. Унӑн амӑшӗ, мӑшӑрӗ, ывӑлӗ, хӗрӗ, кӗрӳшӗ, мӑнукӗ, пиччӗшӗ уйӑх ҫурӑ ют ҫынсем патӗнче пурӑннӑ. Пуш уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗччен вӗсен шыв, электричество кӑвак ҫулӑм пулнӑ. Кайран чӗр тамӑк пуҫланнӑ тейӗн. Кунӗн-ҫӗрӗн тупӑ пӑшалпа персе тӑнӑ. Пульӑран сыхланас тӗллевпе тӑтӑшах путвала чупнӑ. Мариуполь хули аркансах пӗтнине, ҫимелли те, тӑхӑнмалли те нимӗн те пулманнине калать Наталья. Ҫапах та ҫынсем пӗр-пӗрне май килнӗ таран пулӑшма тӑрӑшнӑ. Ӗҫмелли шыв пулманнипе юханшывран тултарса ӗҫнӗ. Нихӑҫан та шутламан ҫав шыва ӗҫессине, пӗлтерет Наталья Качан. Пурнӑҫ ҫавӑрса ҫитерчӗ пире. Чӑваш Енре пире аван кӗтсе илчӗҫ. Мӗн кирли кунта пурте пур, тет вӑл. Кунтах тӗпленме шухӑшсем пур Натальйӑн. Вӑл 23 ҫул металлурги заводӗнче вӑй хунӑ. Ӗҫлеме хатӗр пулнине палӑртать. Ӗҫе вырнаҫтарас пулсассӑн вӗсемпе ӗҫ министерстви ӗҫлет. Вӗсене трудоустроиться тӑвас пулсассӑн проблема ҫуккӑ. Ҫавӑнпа та хӑйсен мӗнле професси ҫав енӗпе ӗҫлеме пултараҫҫӗ пирӗн чӑваш территоринче. Вӑрман юмахӗнче 264 ҫын пурӑнать. Кунта аслӑ ӑрури ҫынсем, сусӑррисем, йывӑр чир ирттернисем, ачасем кун кунлаҫҫӗ. Аслисене кунне 3 хут, ҫул ҫитменнисене 4 хут вӗри апатпа тивӗҫтереҫҫӗ. Пире хаклӑ хӑнасем евӗр пӑхаҫҫӗ. Эпир ҫакна кӗтме те пултарайман, пӗлтереҫҫӗ куҫса килме тивнӗскерсем. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Николай Скворцов. Паян пӗтӗм тӗнчере авиаципе космонавтика кунӗ. Пӗрремӗш ҫын уҫлӑха парӑнтарнӑранпа шӑп 61 ҫул ҫитрӗ. Ака уйӑхӗн вуниккӗмӗшӗнче Юрий Гагарин «Восток» уҫлӑх карапӗпе тӗнчере пӗрремӗш хут Ҫӗр чӑмӑрӗ тавра ҫаврӑннӑ. Тепӗр ҫулталӑкран ҫак куна патшалӑх уявӗ тесе йышӑннӑ. Чӑваш Енре ӑна кашни ҫулах анлӑ паллӑ тӑваҫҫӗ. Космонавтика кунӗ пирӗн республикӑшӑн уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ уяв. Чӑваш Енре виҫҫӗмӗш космонавт Андриян Николаев ҫуралса ӳснӗ. Чӑваш кӑйкӑрӗ икӗ хутчен тӗнче уҫлӑхне ҫӗкленӗ. Паттӑр ентешӗмӗр пирӗн халӑх пирки пӗтӗм ҫӗр чӑмӑрне пӗлтернӗ. Шупашкарта Юрий Гагаринпа Андриян Николаев палӑкӗсен умне халӑх яланхиллех йышлӑн пуҫтарӑнчӗ. Тӗп хулари 93-мӗш ача садӗнчи шӑпӑрлансемпе воспитательсем те вӗҫсӗр-хӗрсӗр уҫлӑха ҫул хывнӑ космос паттӑрӗсене сума сӑваҫҫӗ. Ҫамрӑк ӑру космонавтсен паттӑрлӑхне ӑша хывасса, вӗсенчен тӗслӗх илессе чунтан шанаҫҫӗ. Питӗ хаваслӑ. Паянхи кун ҫак Андриян Григорьевич Николаев ячӗпе саламлама вӑл пирӗн питӗ пысӑк тивӗҫлӗ ҫын пулса хӑйӗн тавҫӑрулӑхне кӑтартса пӗтӗм тӗнчери ҫынсене тӗслӗх пулса тӑрать. Ачасемшӗн питӗ хӑюллӑ пулма вӗрентет, ытларах хӑйсене ҫирӗп сывлӑх сыхлама, пурнӑҫра аталанма тата маттур ҫын пулма вӗрентет тесе шутлатӑп эпӗ. Андриян Николаев, Николай Бударин, Муса Манаров. Чӑваш Ен виҫӗ космонавтшӑн та тӑван ҫӗршыв шутланать. Чӑваш халӑхӗ вӗсемпе кашнипе мухтанать, палӑртрӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Вӗсем пирки ҫитӗнекен ӑрӑва ытларах каласа памалла. 2023 2024 ҫулсенче Андриян Николаев ячӗпе хисепленсе тӑракан музейпа сад-парка ҫӗнетме палӑртни те пӗлтерӗшлӗ. Кӑҫалхи ҫурла уйӑхӗнче Мухтавлӑ ентешсен ҫулталӑкӗнче чӑваш ятне ҫӳле ҫӗкленӗ Андриян Николаев космоса вӗҫсе хӑпарнӑранпа 60 ҫул ҫитнине чаплӑ ирттерме палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Татьяна Трофимова, Николай Скворцов. Шупашкарти Андриян Николаев космонавт ячӗпе хисепленекен вуннӑмӗш шкулта вӗренекенсем мухтавлӑ ентешӗмӗрпе Николай Бударинпа видеоҫыхӑну мелӗпе калаҫрӗҫ. Хӑйсене кӑсӑклантаракан ыйтусен хуравӗсене тупма пултарчӗҫ. Тӗнче уҫлӑхне хӑпарсан космонавт чирлеме пултарать-и? Космосри илемлӗхе тата мӗнле танлаштарма пулать? Ҫакна халӗ шкул ачисем кӗнекере вуласа мар, чӑн-чӑн космонавтран, ентешӗмӗртен ыйтса пӗлчӗҫ. Космос отрядне ҫӳрекенсем. Николай Бударин Чӑваш Республикинчи Улатӑр районӗнче ҫуралнӑ. Летчик-космонавт Раҫҫей Федерацийӗн Геройӗ ята тивӗҫнӗ. Кунашкал тӗлпулусем ачасен патриотлӑх туйӑмне вӑратать. Тен, вӗсен хушшинче пулас летчик-космонавтсем те ҫитӗнеҫҫӗ, палӑртрӗ республика ертӳҫи Олег Николаев. Андриян Николаев тӗслӗхӗпе ҫӑлтӑрсем патне ҫитме ӗмӗтленекенсем Чӑваш Енре сахал мар. Ҫулсеренех вӗсем ака уйӑхӗн вуниккӗмӗшӗ тӗлӗнче Сӗнтӗрвӑрри районӗнче Шуршӑл ялӗнче иртекен ҫамрӑк космонавтсен слетне пуҫтарӑнса хӑйсен ӗҫӗ-хӗлне пӗтӗмлетеҫҫӗ. Ҫамрӑксен хастарлӑхне ҫирӗплетекен ҫӑлтӑр паллӑ тивӗҫнӗ космонавт отрячӗсенчи маттур ачасемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те паллашрӗ. Канаш районӗнчи Катек шкулӗнче вӗренекен Мария Алексеева ҫамрӑк космонавтсен слетне ыттисенчен вӑйлӑрах кӗтнӗ. Сӑлтавӗ те пысӑк. «Земляне» отряд хастарӗ космонавтика тата авиаципе ҫыхӑннӑ фестиваль-конкурссен ҫӗнтерӳҫи уявра ҫӑлтӑр палла тивӗҫрӗ. Ку значокӗ маншӑн питӗ нумай пӗлтерет. Эп уншӑн нумай тӑрӑшнӑ, соревнованисенче, олимпиадӑсенче хутшӑннӑ. Ӗҫсем ҫырнӑ. Ман ӗҫсем космонавтика ҫинчен, летчиксем ҫинчен. Эпӗ хамӑн пуласлӑха историпе ҫыхӑнтарасшӑн, пирӗн ҫӗршывӑн историне тӗпчесшӗн. Мария пек хастарсем республикӑри ҫамрӑк космонавтсен отрячӗсен юхӑмӗнче татах та пур. Вӗсем тӗнче уҫлӑхне тӗпчесе ятарлӑ пӗлӳ илеҫҫӗ, хӑйсен ӑсталӑхне зачет тытса ҫирӗплетеҫҫӗ. Космонавтсен отрячӗ манӑн ҫемье пекех. Эпир унта ракета макечӗсене тӑватпӑр, стенгазетӑсене. Манӑн та космонавт пулас килет. Шуршӑлти вӑтам шкулти «Восток» отряд хастарӗсемпе Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗ Дмитрий Захаров ҫавра сӗтелте тӗл пулчӗ. Ачасем хӑйсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарчӗҫ, тӗллевӗсене палӑртрӗҫ. Отряда ҫӳрекен чылай каччӑ пуласлӑхне авиаци енӗпех ҫыхӑнтарасшӑн иккен. Андриян Николаев тӗслӗхӗ ҫамрӑксене паянхи кун та хавхалану кӳрет. Унӑн ӗҫне сума суса, ентеше асра тытнине палӑртса слета хутшӑнакансем чечек ҫыххисем хучӗҫ. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Сергей Емельянов. Чӑн-чӑн арҫыннӑн йывӑҫ лартмалла, ҫурт тумалла, ача ҫуратмалла теҫҫӗ халӑхра. Олимп резервӗн шкулӗнче тренер, ача садӗнчи инструктор, спортзалта чирлидинг тата хип-хоп вӗрентекенӗ. Спорт тӗнчинче Петр Трофимов ячӗ республикипех кӗрлесе тӑрать. Ултӑ ҫул каялла пысӑк спорт хыҫҫӑн вӑл ачасемпе ӗҫлеме пуҫланӑ. Чӑваш Ен наци телевиденийӗ республикӑри ашшӗсен пӗрлешӗвӗпе пӗрле пуҫарнӑ «Чӑн-чӑн атте» проектра общество пурнӑҫӗнче тӗрлӗ конкурсра хастар хутшӑнакан арҫынсем ҫинчен каласа парасшӑн. Муркаш районӗнчи Исетерккӗ ялӗнчи нумай ачаллӑ ҫемьере ҫуралнӑ Петр Трофимов нихҫан та хӑйӗн пурнӑҫне спортпа ҫыхӑнтарасса шутламан. Валентина Егорова ҫуралнӑ. Вот эпӗ ҫитӗннӗ чухне эпӗ ун ҫинче пӗлнӗ, ҫак профессине вара килнӗ. Улттӑмӗш класчен питӗ йывӑр пулнӑ мана физкультурӑпа оценкӑсем, лайӑх оценкӑсем илмешкӗн. Ҫавӑнпа мана физкультура учителӗ Аверкий Васильевич Васильев каларӗ, секцине юл тет. Чупма пуҫларӑм питӗ хытӑ, подтягиванисем тума пуҫларӑм питӗ нумай. Спорт тӗнчи хӑй ытамне тӳрех йышӑнман. Пуҫланӑ ӗҫе тӗплӗ тума хӑнӑхнӑ Петр Владимировича. Малтан вӑл Чӑваш Енӗн, унтан Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ командине лексе хӑвӑрт утассипе ӑмӑртнӑ. Командӑпа пӗрле тӗнче кубокне, ҫӗршыв чемпионатне хутшӑннӑ. Вӑл пирӗн пата пысӑк спортран ӗҫлеме килчӗ. Ӑна ҫӑмӑл мар пулнӑ ӗҫлеме пӗчӗк ачасемпе. Тӗрӗссипе каласан, хальхи вӑхӑтра садиксенче вӗрентекен арҫынсем питӗ сахал, нумайрах хӗрарӑмсем. Ҫавӑнпа эпир ӑна Петр Владимировича хисеплетпӗр. Вӑл кунта ӗҫлени пире шутсӑр савӑнтарать. Ман патра хӑвӑр тутассипе тренироваться тӑваҫҫӗ ачасем те. Вӗт ҫав ачасене те манӑн тӗллев ларать ҫав тӗллевех хамӑн тӑван ачасене валли пекех. Хамӑн ҫӗршыва, тӑван ҫӗршыва юрӑхлӑ граждансем ҫитӗнтерес тесен. Ачасемпе ӗҫлеме юрататӑп, вӗсем таса чунлӑ. Вӑхӑт иртни сисӗнмест, тет тренер. Унӑн мӑшӑрӗ Наталья Петр питӗ ҫирӗп хӑйӗн сӑмахне тытма пӗлнӗшӗн хисепленине палӑртать. Ҫавӑнпа ӑна вӑл пӗрре курсах килӗштернӗ. Спорт ӑмӑртӑвӗсене пӗрле ҫӳренӗ чухне вӗсен туйӑмӗсем вӑйланса, хутшӑнӑвӗсем ҫирӗпленсе пынӑ. Вӑл та пысӑк спортра хӑйӗн ҫулне такӑрлатнӑ хыҫҫӑн ача садӗнче ӗҫлеме пуҫланӑ. Хамӑн юратнӑ ӗҫе нимӗнпе те улӑштармастӑп, тет Наталья Юрьевна. Ӗҫчен пулни вӑл питӗ лайӑх пурнӑҫра пулӑшать тесе шутлап. Ваня ман самӑн кӗҫӗнни кровать, пӗчӗк кроватӗнче ҫывӑратчӗҫ. Унта турник пур унта. Вӑл вӑрӑнсассӑнах сразу хӑпарма пуҫлать ҫынна ҫӳлелле, турник ҫинче ҫакӑнкалать. Эп ӑна ӗнтӗ вӗренеп, халь вӗрентеп подтягивание тумашкӑн вӗрентеп. Хӗрачасемпе ӗнтӗ Варварӑпа Катьӑпа кашни ир улттӑра тӑратпӑр, зарядкӑна чупса килетпӗр. Ачасене, уйрӑмах арҫын ачасене, пӗчӗкренех тӗрев кирлӗ. Ҫумра шанчӑклӑ ҫын пулмалла. Петр Трофимов ашшӗнчен тӗслӗх илнине пытармасть. Вӑл кунӗн-ҫӗрӗн ӗҫре пулнӑ, ҫапах унӑн сӑмахӗ чул пек ҫирӗп пулнине палӑртать ӑста тренер. Атте мана пӑта ҫаптарса курман. Хам начана тӑрӑшатӑп, наоборот, чтобы вӑл хӑй туса пӑхтӑр тесе шутлап ӗнтӗ. Молотокпа тӑк молотокпа пӗрле давай алла тыт та, ну, направлять туса хӑй ҫапать ӗнтӗ. Отвертка тыт, ну, пӗр ҫултан. Трофимовсен ҫемйи пысӑк. Варвара, Екатерина, Ваньӑсӑр пуҫне вӗсем патне пӗрмай Олимп резервӗн шкулӗнче хӑвӑрт туртассипе ӑсталӑхне туптакан каччӑсемпе хӗрсем килсе ҫӳреҫҫӗ. Пьедестал ҫине хӑпармашкӑн ман ӗмӗт пулнӑ. Эпӗ профессиональный спортсмен пулса карьерӑна хамне вунулттӑмӗш ҫулта пӗтернӗ ӗнтӗ. Халь уже ултӑ ҫул ӗҫлетӗп тренер пулса. Да, тренер пулса ӗҫлетӗп. Ҫав ӗмӗте все равно тытса тӑратӑп ӗнтӗ. Каясшӑн тесе шутла, ну, кайса килетӗп те тренер пулса. Нихҫан та парӑнма юрамасть. Пурнӑҫ тӗшши ҫакӑ Трофимовсемшӗн. Нимӗнле йывӑрлӑх та хӑратмасть вӗсене. Мӗн пур вӑйне, пултарулӑхне, ӑсталӑхне парса ӗҫленисӗр пуҫне канма та пӗлеҫҫӗ. Ялта йывӑҫ лартаҫҫӗ, пулла е похода ҫӳреҫҫӗ. Наталья Юрьевна вара тӗрлӗ пахча ҫимӗҫ лартма юратать. Ҫуркунне тӗрлӗ вӑрлӑх акса аппаланать. Ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗр комплекс спортпа туслисен йышне ӳстерме, ҫамрӑксене сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнма хӑнӑхтарать. Ҫулсеренех нормативсене паракансен шучӗ ӳссе пырать. Ҫак кунсенче Шупашкарти «Спартак» спорт шкулӗнче ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗр фестивалӗн регионти тапхӑрӗ иртрӗ. Унта республикӑри 25 ӗҫ ушкӑнӗ хутшӑнчӗ. Ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗр комплекс нормисене ӑнӑҫлӑ парса ылтӑн палла тивӗҫме кунта пуҫтарӑннисенчен кашниех ӗмӗтленет. Анчах тӑрӑшмасӑр тата тар тӑкмасӑр пулмасть. Патӑрьел районӗн физкультурӑпа спорт комплексӗн ӗҫченӗсем те кунта ҫулсерен хутшӑнаҫҫӗ. Норматив пама киличчен самай тар кӑлараҫҫӗ. Кӑмӑлсем питӗ аван, хавас. Ҫак мероприяти паянхи кун иртни, эпир кунта килни питӗ лайӑх тесе шутлатӑп. Кун ахальтен иртсе каймасть. Спортпа, паллах, ҫамрӑксен те, ачасен те хамӑр та ҫавӑн пек заниматься туни питӗ аван тетӗп. Тӑххӑрмӗш класса ҫитсен пул салтака кайма вӑхӑт ҫитет, турник ҫинче пӗрре те туртӑнаймастӑмччӗ. Кайрӑм спортзала. Ҫав турникпе туртӑнма вӗренме. Пирӗн Ятман Николай Никандрович физрук пурччӗ. Вӑл обязательно чуптаратчӗ малтан. Вот ҫавна эп чупассине пикенсе кайрӑм та. И чупнӑ хыҫҫӑн вара общей физикӑпа подготовка пӗр заниматься тунӑ. Ҫавӑн пек пикентӗм спортпа. Мана питӗ килӗшет, ҫынсем питӗ савӑнӑҫлӑ кунта. Кун пек соревновани иккӗмӗш раз тухса куратӑп, пӗлтӗр Цивильскинче пулса, кӑҫал кунта. Ҫакӑн пек мероприятисем питӗ кирлӗ. Вӑл вӗсем сывлӑха ҫирӗплетеҫҫӗ, кӑмӑл-туйӑма ҫӗклеҫҫӗ. Турник ҫинче туртӑнасси, ҫӗр ҫумӗнчен кӗлеткене ҫӗклесси, шывра ишесси, кире пуканӗ йӑтасси тата ытти те. Шутласан йывӑрри нимӗн те ҫук. Анчах тӗплӗн хатӗрленмесӗр ылтӑн паллӑ илмеллӗх кӑтартусем пама йывӑртарах. Турнира участниксем тӗплӗн хатӗрленнӗ, пурте тӗрӗс техникине йӑтаҫҫӗ, тӗрӗс йӑтаҫҫӗ. Пурте тӑватӑ минут норматив ӗҫлеме параҫҫӗ, пурте до конца тӑвас. Ӑмӑртӑва хутшӑнакан спорт ушкӑнӗсен хушшинче Тӑвай районӗнчи Аль физкультурӑпа спорт комплексӗн ӗҫченӗсене ҫитекенни пулмарӗ. Вӗсем Чӑваш Ен чысне ҫӗршыв шайӗнче хӳтӗлӗҫ. Тупӑшу ҫу уйӑхӗн вунпиллӗк ҫирӗмӗшӗсенче Екатеринбург хулинче иртӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Милена Алексеева, Игорь Зверев. Ҫак хыпарпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Кӑсӑклӑ пулӑма е район-хулари ҫӗнӗлӗхе сӑнлакан видеосене пирӗн пата 8 926 21 5 21 21 номерпе шӑнкӑравласа е ҫырса пӗлтерме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп, эфирта тепре тӗл пуличчен. Чипер юлӑр.